Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ko woni sunna on, ko waɗugol khutbaaji ɗiɗi, jooɗo hakkunde majji, daro waɗa khutba. No ardi non e hadis e Anas, o wi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam khutumbinanii men, o dari, o khutumbini, o jooɗi, o immi kadi o khutumbini. Kono wonaa sharti fii sellugol juma on. Si on tigi waɗi khutba gooto, jooɗaaki hakkunde muɗum, ɓe juuli juma on darɗe ɗiɗi, haray juma heɓike. Haray juma heɓike. Si tawi ko yejjutugol o waɗiri hay huunde, haray jokkaaɓe hay fus. Amma si on tigi tewi pas, himo anndi Nelaaɗo ko khutbaaji ɗiɗi wanno. Kanko o lundi, o tewi pas, o waɗi khutba gooto, haray mo jogii bakkaatu ko o lundi Nelaaɗo kon, kono non haray juma maɓɓe on no selli. Dagataako. Ɓen ko yimɓe innata haray ittugol zakka ka suumayee no ɓuri baraaji ittugol harna e suumayee, mi yaali ka ɗum windi hay nokku min on. Ko sadaka nii tun, sadaka nii tun waɗaaɗo e suumayee, ɗum ɗon no jogii baraaji ɓuri ko waɗaaka ka nder suumayee. Ɗum ɗon hadis no tabiti e muɗum. Amma zakka, ko fewnotoo ɗum, zakka na wi'ugol ko wa hoorugol maa wa hajjugol, tawa fow waɗiday nde wootere. Ko fewndo ka zakka hitaande timmiti e jawdi maa ndin ɗon, si tawii ko shartinaade timmutugol hitaande e muɗum, ko ka ɗum timmi woo ko yaa ittu. Bal a nennugol ɗon, haray a waɗi, a ƴetti ko ɓuri jaasude kon. Ko ɓay a ko Allah, "Wastabiqul khayrat, wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum." Ko waɗugol law farillaaji ɗin, waɗugol ɗi law fewndo ka farli e maa ɗon, ko ɗum ɗon ɓuri wondude e baraaji. Haray ko yon tigi ittu fewndo ka waɗɗii mo ɗon. Si tawi o faala nattirde e suumayee, ko kanko perdata. Jooni, e misal, innen ko fewndo ɗo on tigi ittata zakka. O itta fewndo ɗo, jooni no mo faala nattude suumayee, suumayee ara kadi o itta. Timmaali hitaande, problème alaa, ko an perdi. Kono wi'ugol a diway ɗii ɗoo lebbi fow, naɓoyaa e suumayee, hara ɗii ɗoo lebbi miskinɓe ɓen hendaaki haqqe mum on, hara ɗi no dagataako few. Sonnaajo on ko ɗaɓɓiraa ko buumugol ɓanndu makko ndun, hara yiitere worɓe jananɓe ɓen yahaali, yi'aali ɓanndu makko ndun, ndu fow. Mo ɗaɓɓiraa ko o ɓornii kon, yo taw hara ɗun ɗon kadi labaaka, ŋari pooɗayki gite yette soɓɓen e makko. Maanaa, naa suumugol ɓanndu ndun fow tun. Sonnaajo no ɓornoo conci hara ɓanndu makko ndun yi'ataako, kono tawa si on tigi yiɗi tun, machallahu. Haray no wooɗi no foti. Si on tigi waɗiri jooni konti jilbaabo on hara ko Bamako, o ɓornike, o ño'i ɗun haa o pikki, o ñarɗini haa o waɗi ɗun wano jilbaabo ni, ta ɓanndu ndun yi'aaki, kono yette soɓɓe jokkay. Ɓe jokkitina gite, ɓe ndaara haa ɓe yooddoo. Idan waɗugol ɓale on, ko ɗun ɗon ɓuri moƴƴude. Wonaa non wi'aaka ko bee ɗun ɗon tun. Yo taw non haray on jilbaab mo waɗi ɗun hara ko couleur jo. Taw hara naa ko ñarɗinaa sifa jilbaabuuji men ɗin. On anndi jilbaabuuji meɗen no haani waɗaneede kadi jilbaabu hoore mum. Yani al jallabiyat tahtaju ila jilbab. O ko cuɗaa ŋarinaa haa ɗun mo, ɗun no foti koy. Ɗun mo yette soɓɓe ɓe ndaaray ɗun haa taway no ɗumanni. Nangi sonnaajo moƴƴi. Almuhim, couleur on wi'aaka ko bee ɓale tun. Ɓale on ɓuri moƴƴude. Ɗun woni sunna on. Kono no wi'aaka bee ɗun ɗun tun. Kono conci yaltideteeɗi ɗin, ko ko metti fii non haa feƴƴiti. Sonnaajo, yo o sooda conci satta piriiji. O moƴƴina hoore makko haa moƴƴa. Tawa ko moodi makko tun yi'ata ɗun ɗon. O waɗa linci o, linci o yaltida e muuɗun. Ɗun welaa fii. Hee, ɗun welaa fii. Satti moƴƴi non. Sonnaaɓe no wela ɓe haa yimɓe yi'ugo inna, "E, on no ɓorni ko labaa." Hee, ay ko jaajakaari ɓorni, ɗun no nangi mo. Ɗun no wela ɓe moƴƴi. A anndi naa kamɓe tun welata, wela worɓe ɓen, kono sifa maɓɓe kamɓe kadi alaa. Haray ko wattangol fondo ko on tigi ɓornotoo kon, yo taw hara naa ko fitinirta worɓe ɓen kon. Wa billahi tawfiq. Awa wo kadi si tawi sonnaajo yi'ii ella, o juulay kaa o accay ɗon? Si tawi ɗan ƴiiƴan artoɗan ɗon, hiɗan wa'i wa ƴiiƴan ɗan o yi'unoo ɗan law, fiilayeeru. Haray ko konti fiilayeeru, hakkunde fiilayeeji ɗiɗi no waawi wonde hara ko balɗe 10 petti woni hakkunde mun goy. Yani innaaka lewru ndun ko nde wootere on tigi yiyata. No waawi. Si tawii balɗe 10 lombike hakkunde ƴiiƴe ɗen ɗiɗi, tawi couleur majje on kanje ɗiɗi ko gootum, kontete ko ƴiiƴan fiilayeeru. Si ɗan ardoyi non e noone goo, kanko tigi o tawi naa sifa ɗum ɗo wono yiide ƴiiƴan fiilayeeru few. Ɗan ɗo ari ko boɗejan coy, ko selbuɗan, ɗan luuɓa. Ɗon ɗon haray konti ko ƴiiƴan sonsagol, ko ƴiiƴan ñaw, ɗum ɗon haray o kontataa ɗan fiilayeeru. Naam. On ɗon ko o fuɗɗor taw ka musidal, yo yeeto mawɓe makko ɓen. Mawɓe makko ɓen daroo fii yo hetto haqqe makko on. No woodi ɓe hulataa haqqe few ka duhiiɓe. Ka suddiiɓe men koy no woodi, kono ka duhiiɓe no woodi ɓe haajaaka e haqqe fii ɓeyngu muɗum few. Jooni non si on tigi jaɓaali, o anndi haqqe, haqqe e arsike no serti. Arsike a waawi jooɗaade habbo. Kono haqqe, so a henndaaki a jogii e ko ya wippo, haqqe ko ko wippete. Ha? Li saahibil haqqi maqaal. Wonaa ya jooɗo fanka ɗon haqqe ma on bonne, inna gasi mi accidi ma e Allah. Hein? Laano maaki, "La darara wa la dirara. La tazlimuna wa la tuzlamun." Yo yeeto mawɓe makko ɓen, ɓe daranoo gorko on, ɓe yeetoo mo yo jonnutu mo haqqe makko on, si naa ɗum yo jonnutu ɓe. Si tawii ɗon gorko on tawi no yawiti ɗum ɗon o waɗaali, feƴƴe ka laamu. Kono problème on, enen dewle ɗen ko dewle diinayankooje. Fayda en ƴettataa kaydi fii dewgal. Laamu ngun haray konti anndaa fii dewgal ngal. Si ngal humaama ka juulirde, kaydi ƴettoyaaka ka commune, ƴettoyaaka ka gendarmerie, ƴettaaka hay nokku. Si sifa ɗum yani, debbo on wullitoyke, maa mawɓe debbo on wullitoyke, ɓe inna ene kaydi mariage no woodi? Alaa. E, awa menen men anndaa o ko moodi o. Ko ɗum waɗi fay mi fillito. Hino haani ɓee ka liigi ɗoo, ɓe etoo ɓe heɓana en ton salndu, tawa ɗon solution heɓoto ɗon, sifa ɗii kaaji. Ɓay no woodi, no ɗuuɗi miɗo ɗum ko ɓuri miɗo annde o ko Alla. Ɓay si mi ƴettii téléphone e nder ñallal ko mi noddetee kon fow, mi yahay wonde 300. Ɗii ɗoo fow 80 fayda, 85% e majji, ko ɓeyngu an no waɗi mi huunde kaari, maa moodi an no waɗi mi huunde kaari. Ɗum no paani fewndo ɗoo ni hakkunde ɓe moodi mum yahi, acci ɗum ɗo duuɓi 6, duuɓi 7, inna arataa, accitataa, naɓataa. E sifa wano ɗum, sonnaajo goo non noddi, kono ko hannde wuri, o inni o moodi makko, o wi'i, wo ɓay o heɓi ɓiɓɓe, wo sukkuɓe tato, o innay, no woodi mi accitay, no woodi ɗo mo mi accitata e mooɗon. No woodi mo mi accitata. Ñande goo, no woodi ene, on wowla ɗo tun, no woodi mo accitoton e amen. Min faamaali ɗum ɗo. O inni ko heɓuɓe ɓiɓɓe njeego, heɓuɗo ɓiɓɓe njeego. Mana ɓiɓɓe njowo kaa ko ɓiɓɓe njeego. Tawi no ko kanko tun, o inni, "A, ko min tun mari ɗum." O inni, "An goy, ko a acciteteeɗo. Kono mi innataa mi accitiima. Kono mi holliray golle haa tawa mi accitiima." Ɓe woni ɗon lebbi 3, tawi o innataa, o ndaarataa, si o hiwrike mo, o hiwritaako, so hay huunde tawi woni kontina hay fus aldaa ɓe. Almuhim ɓe moƴƴintini seeɗa, kono sifa ɗum no woodi. Jooni non, foti hara wano ka ligue, ɓe heɓana en ɗon nokkuure, tawa si sifa ɗum ɗo yani, ɓen ɗon no anndi sharia l'islam on ko honno wiiri. Tawa ɓe nodday gorko on, ɓe nodda e siɓɓe, ɓe debbo on e siɓɓe mum ɓen, ɓe lanndoo ko honno woniri. Si tawii ɓe anndii ko dewgal sunna e farilla woni hakkunde maɓɓe, ɓe yeetoo mo ko o watta kon. So o wii o wattaa ɗum, ɓe inna kamɓe, a, ɓe helii dewgal ngal. No problème fof no duwa heɓude solution. Si tawii heɓorta ka justice to, ka tribunal, no foti heɓorde ka l'islam, ɓay ko e laawol islam dewgal ngal huma. Kono wongol ɗon nii tun, hay worɓe goo dugulayaagal maɓɓe ngal ɓe inna, hay si tawii oya artiri teŋe on, artiri ɗum ɗon, o ina accitata. Njomboya debbo goo wonda e muuɗum, oɗa wona ɗon, naato, naato. Wonaa ka ɓe njombaaka o jeya, sakko goɗɗo adda haɓɓere goro. Wonaa ka njombaaɓe, konti tigi njombaaɓe ɓen ɓay hay huunde fayda aldaa mo hakkunde makko e moodi makko. Wan ɗum ɗo jooni, yo mawɓe ɓen yo ɓe daro. Si tawii gorko on wi'i accitata, dankataako, Yo ɓe ndaaru musidal gorko on e musidal sonnaajo on. Ɓee ɗoo kadi no waawi jooɗaade, ɓe haalda, ɓe helii dewgal ngal. Si ɓee ɗoo woni hakamu min ahli wa hakamu min ahliha, ɓee ɗoo kadi si ɓe ñaawi wonde ɓe heli, haray heli. Kono ko heewi kon, ko mi anndi kon, musiɓɓe gorko on bambanay mo. Ɓe inna ɓay menen na menen jombi, menen men walluno mo, kono ɓay moodi makko on ɗoo, hara yiide e makko, faamondiron e makko ton. On no kasi ɓay mo anndi ɗoo jooni ko neeɓi ko suma so wi o acciti, taw o faamondirtaa ka o nodda o, o ina kanko o alaa tan, ma o kuppa téléphone o, ma waɗa sifa ɗum non. Muraaɗi ɗi no hulɓini haa en torki Allah yo Allah ittan en ɗii sonjaaji. Ko honno goɗɗo Iwgol e jikkuuji bonɗi ɗin, ko be on tigi wonda e moƴƴuɓe ɓen. O duumo e jantagol innde Allah. O eto, o jannga, maa o janngane ɓee yimɓe moƴƴuɓe ko honno ɓe wuurirnoo. O eto, o annda kadi ɗii boneeji, résultat majji on, yiite jahannama, si Allah yaafaaki on tigi. Tikkere Allah, ɗum no waɗa haa arsike faaɗa, no waɗa haa albala'uuji yana e on tigi, no waɗa haa on ñabbeeli yana on tigi, no haa o heɓa timmoode bonde. Anndugol ɗin boneeji, on résultat bonɗo, ɗum jeyata e ko wallitoo on tigi fii yo on tigi, yo artu tuka laawol feewungol. Yahugol ndaara si tawi ko gorko, o yaha ka berɗe, o ndaara ɗii gaburuuji. Yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe, woɓɓe asayno gaburu haa gayna. Maa si ko gaburu asaaɗo, ado mayɗo on surreede, on tigi yaha waalo nder ton, inna enen ñande goo ko nii mi waalorta ɗoo. Ɗum waɗay haa on tigi acca piiji goo. Ara ndaara furee. Oɗo ɗa anndunoo mo, ko siɗɗo maa, immode e jooɗode, diwaynooɗo, waɗa ɗum ɗo, waɗa ɗum ɗo. Hino ono waali ɗo hannde, si memminaaka, memminataako. No jeyaa e ko wallata on tigi, o toro Allah, yo Allah tabintin mo e hoore peewal ngal, yo Allah tabintin mo e hoore jikkuuji moƴƴi ɗin. O eto o wonda yimɓe moƴƴuɓe, hara wondaali yimɓe bonɓe few. Ɗum no jeyaa e ko wallata on tigi haa o jikkuuji bonɗi pottitoo mo. Yo Allah pottin jikkuuji bonɗi e meɗen. Joɓal ngal ɓay windi buy kono, est-ce que on tigi no waawa jombeede hara jamaa waɗaali? Jiwo mo waawa jombeede hara ko wiyetee kon cérémonie, ka ko non ɓe wiiri, jamaa hara waɗaali. Waɗugol jamaa, hay si tawii waɗaali ñaameteeji feƴƴutuɗi, ko e sunnaaji ɗin ka peera jeyaa. Peera no haani anndeede, yani waɗugol tun gunndoo. Ustaas Karen nanaaka wonde ɓe jombi jiwo, yi'e tun hiɓe jogii junngo jiwo ka laawol. Ene a yii ko mi yi'i. Ustaas Karen hannde mi yii ɓe jogii on jiwo ɓe wondi on, mi anndaa wonde on ko ɓeyngu maɓɓe de. Min mi nanaali ɓe jombude. He, awa hannde aduna hulɓinike, ɓen kadi ɓe waɗay ɗum. Hara no hulɓini. Ko ɗum waɗi Laaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki, o wi feññinee dewgal ngal, feññinee ngal, anndinee. Si tawi jooni innama, awa ko honɗum woni, to no tappa dey, ka hannde ka docteur nda no kudu kudu no de, ɓe nani ɓe jombi. Yo, ka ɓe, ko nayeeɓe kadi ɓe jombi, ɓe jombi. Non si docteur en yiidoyaama e jiwo, ene, ko ɓe ɓe jombunoo ñande, ɗon aray ɗumannaaki. Ko ɓuri moƴƴude kon ko yo feññine, yo waɗe cérémonie. Hay si janɗinaaka haa innaaka ko ɓe aduna on fof annda. Kono yo taw kawtal ngal ɗon e wonɓe takko ɗo ɓe ngara ɓen ɗon no anndi. Wa billahi tawfiq. Jooni en haaɗi ɗo. Ɗon timmi. Ok, haray hino ɗo lande ɗiɗi. Aranal ngal ko lande kon ɗo woni ñaawoore hoorugol raajibi. Yeli ko sababu raajibi wonde ko gasata. Faalaaɓe préparaade, kono ɓe anndaa ñaawoore. Eyi. Hoorugol raajibi, no anndirɗen non ɓure ko ari e muɗum, hay huunde ko selli e mum alaa. Ay ko ɗum karamokoojo goo no wallifi deftere, o wi'i nde wo Tabyinul Ajabi bima warada fi fadli Rajab. Tabyinul Ajabi bima warada fi fadli Rajab. Wo ɓangingol ŋalaw ko ari kon e ɓure fii hoorugol raajibi. O addi hadisaaji buy wondi e Durratun Nasihin e Bughyatul Wu'az e ko wayi tawan non. Defte ɗe tawata no mooɓi ko mooɓi wo. Hadisaaji arɗi fii hoorugol raajibi tun e ɓural muɗum feere, hay gooto selluɗo alaa. Yimɓe men ɓen no wakkilnoo min pati an, ɓe hoorayno raajibi, ɓe hoora 10 ɗum suumaye, ɓe hoora suumaye, ɓe hoora 10 juldaandu. Timmina balɗe 100. Wakkilaare, kono rewal laawol. Ko ko hooretee e lebbi luttuɗi ɗin kon, ko ɗum hooretee e raajibi. Ñande 13, 14, 15. Lewru bee lewru yo on tigi heɓu ɗum ɗoo. Tenen e alkamisa, yo on tigi wakkilo heɓa ɗum ɗoo. Kono raajibi alaa ɓural gonngal goo sinaa ɗum. Si tawii ko hoorugol lebbi hormorteeɗi ɗin fow, hara na ella. Lebbi hormorteeɗi ɗin fow, ɗi nayiino. Kono ɗum non welaa fii. Kono suutugol raajibi tun hoora, mi yaalde. Neene men Aisha o maaki, Nelaaɗo hooraali lewru o timmini ndu fop muccet. No wi'irtee non, lewru muccet, sinaa suumayee. O hoora lewru ndu fop, ka ndu fuɗɗi haa ka ndu maayi. Neene men Aisha wi'i Nelaaɗo waɗaali ɗum sinaa suumayee. Est-ce que eɗen yiɗi diina ɓuri Nelaaɗo? Ɗen anndi no Allah rewirte ɓuri Nelaaɗo? Oo. O wi'i, mi yi'aali mo ɗuɗɗina korka e lewru ɓuri hewti sabbude suumayee. Haray hoorugol ɗuɗɗina e sabbude suumayee no ɓuri hoorugol e raajibi. Haray ko yimɓe wattan yila yiɗugol ngol no moƴƴi, kono ko annden ko honto baraaji ɗin heɓorta, yo Allah hokku en baraaji ɗuuɗuɗi waɗaaɗi barki. Jawdi lande ɗi no e mayri tawa. Ko honno ndi heɓori? Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki non wonde teppere banu Aadama, so o immintinoyaama ñande darngal, ndeya teppere feƴƴataa, ndeya hikkita ɗon, haa o lande fii piiji nayi. No jeyaa e ko landetee kon, an maalihi, min ayna iktasabahu, wa fima anfaqahu. Ko lante taw ko honno ndi jawdi heɓori. Ole e landegol taw ko honto ndi waɗa, ko honno ndi heɓori. Si tawi ko no harmi ndi heɓori, si on tigi mooɓiri no harmiri, o finansi ka dagi, o mara baraaji. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Finansangol wonɗo ɗaɓɓoowo laamu e hoore no halda, fayda konti janfa, yo o nomoy mo e poste mo o fodda e mum, ma o noma mo e on poste ɗon fii yo mooɓu jawle e kafaaɗe ɗen, o ñaama, o weddora kanko tun, o waɗa e haajuuji makko. Ɗum ɗo no harmi. Kanko lanɗo finansaaɗo on, so o waɗi ɗum no harmi e makko. Kanko finansuɗo e hoore on annuyee ɗon no harmi e makko. Si o toɗɗoyaama ɗon kadi e on poste ɗon, o waɗoyi ɗum ɗon, kan janfa ɗon kadi haray no ɗon, ɗin haqqeeji yimɓe ɗon no ɗon. So o mooɓii jawle haqqeeji yimɓe, fii o finansoyi ɗum ka moƴƴi, ɗum dandoytaa mo nanngitoroyeede ko faggitii ko harmi ko. Ɗum haray baraaji alaa e muuɗum. En torike Allah yo Allahu dandu en ko etta wonno. Haray woɓɓe ka timmi. Toɓɓanegol ngol waɗee cérémonie no dagii, no hannde ma no harmi. Kono naa bee mum. Yamiraaka, haɗaaka. Mawɓe men ɓen ko ɓe waɗirnoo ɗum no jogii maana. Ko suusingol, wakkilgol yimɓe ɓen yo ɓe janngu, wakkilgol paykoy koy, encourage koy yo koy janngu. Ka jooni si payko mum addaama e hakkunde makko baaɓe no ɓorna haa laba, waɗane cobbi moolanaangi, juuɗe ɗiɗi kara han o townirta. Paykoy kon ɗon kañum kadi no yeli, kañum kadi ñande goo taw si waɗante sifa ɗum ɗo ngal teddungal ɗo. Ɗum ɗon ella alaa. Kono non wiyataake jooni ɓay o toɓɓanaaka, ko o janngi kon barki alaa, ma ko janngi kon no harmi. Na ɗum ɗon dey. Sahagol ngol kadi ko wanno. Ko aɗa sahagol ngol e simooje ɗe annduɗen. Ko yette so ɓen waɗi ƴoyre, waɗniri e yette bari ɓen ƴoyre. Yani karamokooɓe ɓen, ɓay ɓe tawi jannginanteeɓe ɓen no wuddi, fayda jannginanteeɓe ɓen no konti, si tawi naɓi payku ngun janngugol haray gasi. Annda karamoko, awa ɓornoto, ñaamay, ñamminay, no jogii laabuddaaji. Kamɓe kam ɓe inni en huuwondiray, si Alla jaɓi. Min hollay on, on sooday majjere mon nden. Ɓe moƴƴini ɓe inni si ɗo hewtaama be huunde kaari waɗee, ɓe ƴiiƴan hibbe. Ɓe heɓiri ɗon gonngel, kono na on ndema no yamiraa e nokku. Haɗaaka non. Ani karamokoojo no fota e teddineede, no fota e okkoreede. Kono ta fiɓe wonde haray si ɗum waɗaaka mo rewi, awa e Yaasin o hirsaali ma, Suratu Maryama o hirsaali ma, o hirsaali haray no waɗi ella, o alaa ella few. Ko non kadi ittugol cardi ndin ma tummbondirgol fii mo timmini, ella alaa, comme cérémonie ji ko watten ko, e jontugol diplôme ji, ko gootum. Ko suusingol. Naa nde ma non, naa nde ma non yamiraa. Hay nokku. Si on tigi waɗino annuye teddingol Alqur'aana on, teddina yimɓe Alqur'aana ɓen, ñammina miskinɓe, haray no moƴƴi, ko sadaka e sadakaaji, ella haray alaa e muɗum. Ko wowluɗen ɗaa, ko meetelol samakala, meetelol fenaande. Naamu, naamu, on tigi jannga e huunde. E awa jooni on nootanoyto ɗon hannde, menen meɗen yaade ka marché. Yani naamu, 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 haa ɓe gayna. Hara ɓe soƴƴoo wonde hara ɓe naamu, nawmu. Awa ɓe taarano ɓe, ɓe woni ceernooɓe. Ko ɗaynitagol non. Ko waɗi mo janngiri naamu, naamu, kanko o jannginirta goɗɗo naamu, naamu. Ka ceernirɗo naamu, naamu, on yi'i on no ceernina goɗɗo? Eh? Mi sikkaa kanko ceerninay goɗɗo. Ko naamu, naamu tun o janngiri, o nooti haa o waɗi maître, ɓe ina awa ko ceerno kaari, ko honno ɓe ceerniri, ko naamu, naamu. Kanko mo waawi ɓannude goɗɗo ina onon ko are mbaɗno on naamu, naamu. O waawataa waɗde. Anndi ko ɗaynutagol. No haray, no jeyaa e ko wari ganndal ngal ka meɗen. Torki Allah, yo Allah wurtu ganndal ngal. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.